Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. No, jina la winu bene la walayo yenge wapamba muyo iskani ni right wanabo Japi Mtua Muhambo ni mwana wani Vice President wabula kumpoto responsible for the Northern Region. Ndipo pala waya mtusomeleze bana kutimiza muskaso mwana winu right wanabo Enoch kamsingani chakutwa chihana kutwa muskani kuti muyawoye kulantu aula mwilishaji ngolosi. Wana pano wali mashada MP Nilu wali honorable Pafoma Nyirenda wali pale pano pa wali mwana winu wakukosola huko wali pale pano pa wali mwana winu wakufulia kuwaneshi unayoya kale wali pale pano pa ndipo nipeleke ngechito hii Parait wanabo Japi Muhambo kuti mukuyoya kwake walongola wantwala ni yengo ya ukulisa malonda para muntu walongola ikapa masopa imwe bwana mwendu ti muntu yula wakwela kale muntu yula wapambana kale visola kwa UMP muntu yula nipeleke Mike kwa Japi Muhambo yosho mene yoye kisensesa Kajole chanya jenga kajole chanya Apita oye Mwana mudapogelele cha Kajole chanya Apita oye Apita oye Professor Getu Mtarika oye! Professor Getu Mtarika oye! Honorable Kamsingeni Chihana oye! Bwana nyembo ya mara umzuzu pa roundabout wakukaja imwe ndeula pando tiptali ni yengu yayi kwenye mbalo mwachipanyi kuno kumpoto ndati bwana ndipogelelani pamoja na First Lady namba oku ya wili wana watu awa wana njala ya imwe watu awa wakumuka wembe wino watu awa kupambanisha pakati pa imwe ndawala kwesha mhaunu wala ndio chifuka bwana pamwisa pani yengosi watu wakwiza munandi wawo bwana undu utenga uwe na mpoto wa kupasani kutupa September 16 bwana imegoma matora Apita oye bwana DJ bye Majero gandu katika ngoma. Mmoja gani hambo? Abatika bintu kweraso. Kuna leo ngula. Zimene zukalira kufimbira anthu lachiloka kwambiri pamalo pano nde towa kuna pakumavuta Tateni bwana watu awa ni njala. Watu bwana wasusika mpaka 5. Mtasi wao, mponosi wao, mpulikusi wao bwana ndimwe. Bwana mtosusika bwana. Tata mkuna mchausha Malawi ichi. Mkatika chachuweme bwana. Wa Malawi konge sipata wananga chalu ichi. Watu wakulida hawa. Bwana tikasiani. Tifumenima mfisusu. Tata mkuna chomene. Bwana umayoya alichotokakana. Pano tina wana winu au wayima kuno kumzima
chakwenera kuti mukachupaka yayi foma wiba wonde ngesucha ndeulo imoza ndiwonese abafika Abida oye Your Excellency abampa kubuga abampa performo yenda bakuyima kumuzimba luwelezi kutambuka Bibi oye Apita oye Your Excellency awa Jackson Kayuni bakuyima kumzimba kusoro kutambuka kauja ndikwenda bato kwa TPP oye TPP oye wana wakumenya kuyoya wana wino hawa iwe wana kanyamata aka kanyamata Lightwell. Your huyu mnyamata huyu youngest Lightwell Mahove ndio kuima kumzimba Solola bwana pramukapita kudai kusolo kuchwa pakati aki Mwanza akanipa takataka bwana TPP oye TPP oye leta nene bwana Your Excellency our the Honorable Humphrey Muntali the represent Honorable Jacob Hala Nduna bwana baba mpulika kuti mnyamata hapa hayama greda huyu mzimba apelekezi Your Excellency TPP oye TPP oye Your Excellency banyamata manani kwa abisa kwa maundu ndibedo ababa banyakwa masaka kumzuzu Your Excellency ili kuno machipani tapogani na mauti awili nani mwanda myoyela chikuwa wani kuchetusomelicha kwa kumuzuzu watu wa kumulidishani wananchara Ndeula Ndiapembe Honorable Enoch Chihana kuti Afike wena omo Ajuruka memo Mukera bengi mukatilo Mwenye kandamo Joko Joy umtengo huko joy TPP oye tupulika makola kati Mondali ya njala ya chakwela panchi TPP oye wanarume kanchete tione wanakazi competition pano TPP oye Professor Peter Mutharika oye Professor Gertrude Peter Mutharika oye Chapi Muhango Mtua oye Nanga Mzomera Ngwira oye mwenzako wanarume nchini kwa Profesa Peter Mutharika Katundu Mzito nchini our first lady Kuyambapa 16 Mateno Koloko
Mama Gertrude Peter Mkalika. Chini ya Vice President Japi Muhango, Omaso Regional Chair, Omaso members wetu wose wa National Executive Afford Mulipano, chindi zikumwenererani. Ine bwana Japi Muhango wa kupokererani ngati Vice President Northern Region. Ine bwana ni kupokerereni on behalf of the Blue Alliance. Afford DPP Alliance. Imwe bwana ni mwe presidential candidate, so no. Not only wa DPP, but DPP Afford Alliance. Sona imapano bwana ni kupokerereni mwa mpoto yose. Bwana watakupokererani na mawawili na marundi huo. Bwana anangioya pakasungu kura na yoya ngatimupa kuno na yoya ngatimwenekwa mpaka mwana waleti chakufa chiana baunda wa kipani cha Afford ichi iwa na DPP mukimira ngati presidential candidate. Bwana 2 weeks ago nikawapele pano kuwalongosolera wantu kudimwe mpinga muzawatauze. Iseneko programu itu tinamanya daziri bwana akwiza daziri wa muima hapa koma wakakumba iwa mfume chomene akawamala mwanga isipati na wakafume mdalawini wafume pauli mdalawini wafume pauli. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.